Bien. Mba'éichapa mitãnguéra octavo grado mbo'ehao María Auxiliadora pegua tapeneko'ẽ porãite, Ñandejára ha Tupãsy rérape jaharei hese ñane rembiapo. Ñande ñaĩ hína togue 64, 67 peve. Mba'épa ñanembo'epy? Jagua ha ha'anga. Mba'épa jaguereko katupyryrã? Cuál es la capacidad? Oipuru hekopete umi ñe'ẽjoaju nungáva, umi ñe'ẽ he'iséva peteĩ ñe'ẽnte ha umi ñe'ẽ ojoaju'ỹva ojoavyetéva voi he'isévape. Indicadores. Ñande jarekohína oipuruva'erã hekopete umi ñe'ẽ ikatúva he'ise heta mba'e. Oikuaava'erã ñe'ẽjoaju nungáva, he'isejojáva ha he'isejoja'ỹva ha ambue. Ahai hekopete ñe'ẽnguéra omoñe'ẽ syryrýpe. Ko'ág̃a katu amoñe'ẽta peẽme tembiapo, mbo'epy, hérava jagua ha ha'anga. Peteĩ jagua oguata ogueraha ijurúpe so'o pehẽngue guasu. Iporãitépa, he'i chupe aguara. Aháta che rógape ha'u hag̃ua che aikuaaháicha. Ha upéi ohasa peteĩ ysyry. Pe y morotĩ sakãme ohecha sapy'a ha'anga. Ha ha'e oimo'ã ambue jagua oguerekóva avei so'o pehẽngue tuicháva ijurúpe. Iñembyahyrekógui Ojejurupe'a ha oity so'o pehẽngue oguerahava'ekue ijurúpe, ijapyhy hag̃ua pe so'o oguerekóva ambue jagua. Oñapymírõ jepe huguaite peve pe ysyrýpe ndojuhúi hapichápe, ipahápe ohechakuaa iñembyahyirekógui Iñakyhague chugui so'o pehẽngue. Mbo'epyrã, enseñanza. Iporãve peteĩ guyra ñande pópe ha ani heta ovevéva amo yvate rupi. Mba'épa jajapóta ko'ág̃a? Jahekáta ñe'ẽryrúpe ñe'ẽnguéra ko'ã ñe'ẽnguéra. Upéi jatopa rire ñe'ẽnguéra mba'épa he'ise, ñande jajapóta oraciones chugui. Jajapóta ñe'ẽjoaju. Ha upéi katu jajapóta hína la clasificación de las palabras. Sinónimos, ¿qué son los sinónimos? Palabras parecidas en este cuadro. Antónimos, palabras contrarias. Homónimo, mba'épa he'ise hína? Igual, igual palabra pero diferentes, son diferentes en otras cosas. Igual manera de escribir pero significado diferente. Ha upéi jaguereko parónimo. Sapy'ánte ko ñande réra ojoja, pero somos diferentes personas. Sapy'ánte oĩ hérava Juan Benítez ha ambue ava héra avei péicha, pero son diferentes personas. Jaguereko hína ñambohovái hag̃ua porandu. Jaguenohẽta primer, tercer párrafo-gui. Mba'e jaguenohẽta tercer párrafo-gui? Kuarapoite, idea principal ha kuarapoyke, idea principal y secundaria del tercer párrafo. Upéi katu ñande texto-gui jaguerekóta, jaguenohẽta kuarapo, idea central del texto. Ha upéi jaguenohẽta una oración que denote causa, efecto, hecho, opinión. Ha upéi oĩ hína mokõi ñe'ẽ jey, jehe'a ha jopara. Mba'épa he'ise hína pe jehe'a amyesakãta peẽme? Jehe'a ha'e hína pe ñamezcla pe ñañe'ẽme castellano ha guarani. Mezclar al hablar castellano y guarani. Ha jopara katu he'ise hína ñande jahai, escribimos. Uno escribe castellano y otro escribe guarani. Se dan cuenta que las dos son mezclas. Upéi ñamoha'angáta cómo ocurrieron las cosas. Upéi ñagueno mba'e enseñanza, mba'e mbo'epy oheja ñandéve kóa ko mbo'e. Ha upéi jajapóta peteĩ cinco refranes, ñaguenohẽta, jahaíta ñande cuadro-pe cinco refranes. Upe, upe peve.